إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم منها. كتاب التوحيد للشيخ، سلسلة الشرح كتاب التوحيد للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Maremu xorona Allah tiga, Allahu subhanahu wa ta'ala. Tunka kallanŋunte i larsi xoren kamma, fo ganta fo xay kammundi gelli ŋiɲenŋa, tunka kallanŋunte a doraniyana gani hoho dangani a ganta tigono, tigo ganta kitana janko xenko. Tunka be yaxenga hoho i fofo ganta danginai. A yagani korosindananga a do tuwananga i komon xibarunga, xibarundana gani i komonga hoho gollini hoho ganta sankinai. O ken Allah tigana a nemanu a da xeerunu kubenu gangaba hadamaren nenen jatendenda. I gangaba hadamaren pakaren jakka bagandenda maremu. Kendangi halle, o watunga Allah subhanahu wa ta'ala, a nemanu kubenu gabengani, a xeerunu kubenu gabengani, na ɲaga kisiyen do nema a do wurewutun taxun do kallanŋun taxun po xore na kenya o annabi ɲindere keda, ho barkinte ke fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi ɲimmun do xefarun cu yimmanke, bal hadamaren mun cu yimmanke, na ɲa a dunkonun da sahabanu, a do sere su ga tokki da killen batte, nan daga wara sigen kotanga Allah ganno o kahiya. Kendange halle maremu, o wa o darsun noxondi kebe gani kitabu tawhid. Tunkan Allahu subhanahu wa ta'ala a bana gan kaxun kitabe be, xaranmoxon ga da dabari kengani Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, tunkan ga na finne a do tuwanan cuwa. A do silaminu, mumininu, a yugo a da yaxare i furunga. Yo kengana dangi. O kitabe ke o wa a taxi sikkandin kamma, wala hallaqe be go maxa kenni wala hallaqe sikkandi ɲeyi. O na ti darsu sikkandi, arabun xannen di, tubabun xannen di, o na ti troisième leçon. Yo ken noxondi maremu. Daru o ɲi ga sigi, ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. O ɲi ga sigi yere ŋa daru. Yo lenki warni girminna, o wala hallaqe sikkandinga, wala hallaqe kenni soninkan xanne ɲeyi. O no yimme xanne ke xa do kuttun xatu bakka me di maremu. Ken ɲa ɲana sababuwa, o dina ke kiɲandi moxo sire, o ra ga dabarni. Na toxo ti an ga na digamu soro dangani, na toxo an ga nti xannen muku, Alla ga nti xannen konni da moxo be ga n xawa. A na hanga a wa loxono, Alla ga na xanne ke famundi kitti sire ɲaana, o da xa do soninka lemmun dangani xirindaanon do tuwaanon cu da. O ga gilli aaya be lenki, ken ɲa ni Allahu subhanahu wa ta'ala digame kitaabe gumen ga da ri ti moxon be. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. الآية. Hadisin gumun maxa ma tuwaano maxa i ga ti الآية. A wure ni aaya ke ma timme, a kutten ŋa halle, nxa a ga do kebe yi, a da ken ɲa wutu aaya ke di, ni du dalil naxu tayi, bi maana ni du sembendi tayi, an ga ra mugu ti na dallen wutu ti honŋa, gelli diinan di, a wure ni nan du sembendi ti digame kebe an ga konno gelli Alla xallen ŋa, diinan noxon di, a do faren padisen ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Ken ɲa wure ni dalile kebe ga killen koyini nanti kati ga ra digame kebe ko, tonŋu ɲa ni, na toxo ti a digame ke sembendindi fo, ken ŋa ni a dalle, ken payi Alla digan xanne, maxa faren padise sallallahu alayhi wa sallam. Dallen ni du sembendi fo ɲa yi, killen koyindi hoyi, katta komen ga digan xanne kebe konno gelli Alla diinan di, na sabatintaxun koyi, na tonŋuntaxun koyi, na telenŋuntaxun koyi, ken ɲa ni dallen ŋa. Yo kitaabi gume ke, a ti الآية, xo ma an ga ŋalla hadisin gumun xa maxa moxon be, i ga na hadisen ko i hajun ga noxu be, gella kutten ga halle, wa ti nan da الحديث, a wure ni digame ke kutten ga halle, nxa a ga ra kebe wutu, na i du sembendi tayi, nan golli tayi, ken ɲa hay ke yi. Yo ken noxon di lenki maarenmu, o wa gilli ke aaya Suratul Isra'i, faren ŋurdun ternde. Bita maxa wariyen ternde. Donc, ken ɲa ni ke sora yi. Sora ke xa i wa xilli xa nanti Suratu Bani Israila. Yo, a wure ga ni, nanti faren bita maxa wariye sallallahu alayhi wa sallam, ken xibaren ga konni sora be di, i ga na ti Suratu Bani Israila, basinta xa di, a wure ni Bani Israila gan kon xisan, i xibaren po gabe an konni sora ke di. Naam, i hilli hoho sahante ɲa ni, basinta di maarenme. Yo ken noxon di, a ga da aaya be wutu, ni du sembendi tayi dalle noxun ŋa, ken ɲa ni aaya 23. Maarenmu a ti mani, tunkan Allahu subhanahu wa ta'ala, an yanpingandira ga kallanta Alla ti, Alla wa digamunu. Harsa Alla nta gilli a ga digamunu. Moxo be ga na saga, waxati be ga na saga, ken ni gelli Allah subhanahu wa ta'ala a timmantaxun maxan kuto ɲa yi. Naam. Yo ken ɲa ni, ku benu ga ti Alla nta digamunu, kun ma Alla doro. Na toxo ti mumunte ɲa nta digamunu, subhanallahi amma yasifuna. I kunda xanu ni du xata bakka hoyi i dagi du wara kumme di kebe bure ŋa ni. Qur'ana ni Alla digame ɲa yi. Fare ɲimme wa konno Alla wa digamunu. Allah subhanahu wa ta'ala a yimme xa di digamen cabatindi, wa kallama Allahu Musa taklima. Alla da Nabillahi Musa digamallemmaxu, digamallemmaxu kebe yimme an ga tu. Ken ga ni digamallemmaxun po sabatinten da ho sahante, sikka ga nta kebe di nanti Alla wa digamunu. Yo ken noxon di soron ma Alla doro, ku benu ga sikka Alla digamen di, ku benu ga da Alla digamen garandi, kun ma Allah subhanahu wa ta'ala doro, hari a ga na ɲi dangani nanti dorondano ni, ma Alla ximan kini na toxo ti, Alla yimme ga da kebe sabatindi i du dangani gelli maxan kuto i mare ɲugo a do mare ɲaxare, an nan xawana ken cabatindi. Haqqale roro golle he. Ke yani ga tini, aqida ŋa, umuru tawqifiyya, la tudrab biha al amsalu, ولا القياس. Misalen nta katina ken ŋa, xencende nta katina ken ŋa. Limanankaxun cefe ɲa ni, ijtihadun nta noxon di. الاجتهاد الذي يحتمل الخطأ والصواب. Ke be ra ga ɲaana kaman laga sawaba kita, ma ra ga xatawo kita. Ken nta aqidan xibaren noxon di, aqidan pinun cuniya, umuru tawqifiyya. A ga konan dangani moxon be an gollinten kunu ɲa xo Umar ibn Abdul Aziz ga ti, رضي الله تعالى عنه: قف حيث وقف القوم, an nan cigi soro ku ga sigi noxon be, يعني نبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام. An nan cigi i ga sigi noxon be. Na toxo ti tuwaxu ga ni, i ya do ken tuwaxu nan xawa nan xota an ŋa. Xeeri xanuye ga na ɲi, i ya do ken xeeri xanuyen nan xawa nan xota an ŋa. Gelli famuye ga na ɲi, i ya do ken famuye nan xawa nan xota an ŋa. Gelli Allan kanne yimme ga ni, i ya do ken ɲa nan xawa nan xota an ŋa. Telenŋuntaxu ga na ɲi, i ya do ken nan xawa nan xota an ŋa. Alla xanuye do dudo xotoye do noxullemmintaxu ga na ɲi xeeri noxon di, i ya do ken cu nan xawa nan xota an ŋa. An ken tarni ho kurunba tu, i kun ŋa ma kebe tu, Alla ga ma tuyindiya. An tarni hoho ɲa dina ke di, gelli dudo xotoye, a do naxani site do sikke an ga kiɲeni xallen ŋa. Annabi ti صلى الله عليه وسلم ti: لا تسبوا أصحابي, xa maxa n sahabanun ka. لا تسبوا أصحابي, xa maxa n sahabanun ka. لا تسبوا أصحابي, xa maxa n sahabanun ka. لو أن أحدكم أنفق مثل جبل أحد ذهبا لم يبلغ نصيفهم. Aywa, a ti xa maxa n sahabanun ka ma tanu sikki. I riwaya go di a ti kota su wa hari a ga du bana be ga na Uhudi gide me sadaxi. A kanŋe kota su an ga sadaxini Allah سبحانه وتعالى killen di. An nta kiɲene ke sahabanu ku gollen taxanden ŋa, an nta kiɲene. Marimmo, hari an xallen ŋa na gabo nan xoti xallen ŋa. لقد فاقوك في الفضل والدرجات العلى وبرؤية الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وباشروا نزول كتاب الله عز وجل وصحبة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وجاهدوا في سبيل الله حق جهاده حتى نصر الله بهم الدين، وحتى شهد لهم الله عز وجل ورضي عنهم، وحتى أن الله سبحانه وتعالى شهد لهم بالخيرية والفضل والدرجات العلى. Mare ɲugo a do mare ɲaxare. Ku sahabanu wa ni mene, hari an gollen ŋa na gabo nan xoti xallen ŋa. Kuni soro ayi, soro kubenu i ga da n piri gelli fasanŋuntaxu wa. I da Qur'ana yanqanten ŋari i yaxen di. Na Alla malikiya Jibrilu ga ni ken ŋa na ŋari. Ken xa ga na dangi xadi, i da raga na jihadun dabari Alla killen di, na dudoxotoyen dabari Alla di dina ke dematiya. Alla sedi dangani ti fasanŋuntaxu a do xeerin ŋa nan dungi dangani i ni arjanna loyen tu na toxo i ma kara. Mare ɲugo a do mare ɲaxare. Alla nta dangini kun ŋa de. Yo an ga na dinan tuwaxu mundi ti kille su wa yi. An ga na mundi ti xaranmoxo su wa yi. An ga na mundi ti sere janŋo jayi, an ga ma dangi ti killen ŋa, an tuwaxu ke ni tuwaxu naxasinte, bal a wa ɲaana tuwaxu bure ɲimme tuwaxu ke be a do i daga kille ke ga ma me ŋari mare ɲugo a do mare ɲaxare. Yo hoho maxa n nene, hoho maxa n bogu i kille ke di, hoho maxa n bogu i famiye ke di. Hoho ga gabo, an ga ra xano xanu, maxa dangiya de, na toxo ti Alla do ɲamari nan to nan tokki di i ya batte. Alla do ɲamari nan to nan tokki di xe fare ɲa batte صلى الله عليه وسلم. A ga da kebe ko ke ɲa ni dina ŋa, a ga da kebe dabari ke ɲa ni dina ŋa. A ga ɲamarindi ti kebe ke ɲa ni dina ŋa, a sahabanu ku ga tokki da batte kebe ke ɲa ni dina ŋa, mare me an ga na bogu ken kamma. An toxo ɲa ni nanti sankunte, gellan ga nta foto a me wadi o na Alla ɲaga, Alla ga no dan kanda. Aywa, du towuntaxun xa ga na baga nan ŋara faren coxiyen ŋa صلى الله عليه وسلم, an ga halakiyen killen kamma, Alla ga no dan kisi. Yo ken noxon di, warni katta Allah سبحانه وتعالى digamen ŋa. A ti, وقضى ربك. An kaman Allah subhanahu wa ta'ala a kiti. An kaman Allah subhanahu wa ta'ala a ɲamarindi. Yo ken ni maniya, ken ni tashrifu ɲa yi, na li Allah faren da sallallahu alaihi wasallam, أن خصه الله عز وجل بربوبيته سبحانه وتعالى. Allah da faren ŋa na sugandi sallallahu alaihi wasallam, ti kamane gankaxun ŋa ke dingira yi, na raga na sugandi du dangani, Allah ga da xeeri be ɲa faren dangani, وكان فضل الله عليك عظيما. Allah fasanguntaxu ɲa an kamma, fasanguntaxu ke be a xoren ŋa ni. Allah kiti, Allah ɲamarindi, Allah wuseyindi, ti mani, ألا تعبدوا. Komo, xa maxa komo gankaxu de, amana ɲa ni maniya, a kabanten ŋa xa maxa, a xa kaman Allah subhanahu wa ta'ala, a da xa kaba ألا تعبدوا, a xa maxa fofo batu إلا إياه, a ga nta ti Allah. ألا تعبدوا إلا إياه, a xa maxa fofo batu a ga nta ti Allah. Yo ken noxondi, amana ni maniya, fofo tana ɲa ga ni, a ga batini gelli Allahu subhanahu wa ta'ala tana ŋa, a xa maxa telenŋo ken ŋa de. Komen na maxi jikken lo fofo kamma, a ga nta ti Allah jikken ni batiye ɲa yi. Komen na maxa kanu fofo yi, a ga nta ti Allah kanuyen ni batiye ɲa yi. Komen na maxa laxaru xase katta fofo yi, a ga nta ti Allah laxaru xasen ni batiye ɲa yi. Komen na maxa fuqaraxu, a na maxa jasi, a na maxa loxe hotana da, a ga nta ti kamanne ke be ga da taga, a ni hajunu mundi ken Allah yi, a ni jonko ken Allah subhanahu wa ta'ala yi. Ken kamanne a na tu, a ya na siroyen tu. Ke be ga sirondini, a ya na tuxa, ke be ga komen bonondini. Komen xeerin ga ke be di, Allah na ken tu de, komen bonen ga ke be di, Allah na ken tu. Izan Allah a kabandindi batiyen ŋa fofo dangani, maniya, haqqe ya ni, Allah ga da komen taga ken pakke dangani, na batiyen xalasindi ke Allah bane da, a wa nta telle mari ɲugo a do mari ɲaxare, an ga ken batiye be Allah ga da an taga a xanne maxa, an ga ke lagana, na bogu Allah noxu, na jonkoyi katta tage fo tana yi, tage fo be do ken ga nta xawa mari ɲugo a do mari ɲaxare. Mare ɲugo a do mare ɲaxare, an kilen toxo an ɲimme di. An na tu nanti kome, an ga na Allah batu, tonŋun batiyen ŋa, an ga ra batiyen ŋa, an ga ra xalasindi Allah da, an ga ra ɲamari xannu laga, an ga ri sigindi, an ga ra kabandi xannun xaraga, an ga ra kullaga, na lato bakkiya, finun kutten ŋa an ni toxo Allah maxa, an nan jonkoyi Allah subhanahu wa ta'ala yi, a ya ni kamanne, kamanne be raga komen kuno, a ya ni kamanne, kamanne be raga hinnene komen ŋa nan xoto hohoyi, maremme. Allah nan ken tu, nan xoto an ɲimme yi de. An ke ɲimme nta xeeri tu duda, Allah ga futunu katta duwa. Ho gabe wadi an ga simmana nanti xeeri ɲa ni, an ga ɲini ken nan da bone ɲa yi de. Ho gabe wadi an ga simmana nanti ken ni an da bone ɲa yi, an ga ɲini ken nan da maniya, ken nan da xeeri ɲa yi. Yo ken ɲa ni an kaman Allah, o kaman Allah subhanahu wa ta'ala, a ti ألا تعبدوا إلا إياه. N komo, xa maxa komo gankaxu, xa maxa komo gankaxu fo tana dangani a ga nta ti a xa kaman Allah be ga da a xa taga. Yani amana ɲa ni, an ga na ti komo gankaxu, a na komen ŋa alhalan cuwa wuttu gelli batiyen ŋa. A na komen ŋa alhalan cuwa wuttu hoho ga ni batiye. Ken cu ni komo gankaxu ɲa, komen ga n xawa ken komaxu ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala da. Bimana komen ga n xawa ken batiye ɲaana Allah da. Na toxo ti komo gankaxu ke Soninkan xannen di ken ɲa ni batiye. Batiye ke xa ni komo gankaxu, ken ɲa ni sharafu ɲa ni, komen nan komo gankaxu, a na Allah batu, xalasiyen kamma, batiye ke, a maxa ɲa fo tana da, a maxa ɲa toxo mundinde da, a maxa ɲa soron xanuyen mundinde da, A maxa ɲa soron ɲaxalinde da, a maxa ɲa soron jakkinde sabu da, a maxa ɲa hoho kebe a ga nta ti a ga ɲaana ti Allah. Yo Allah ti, إلا إياه. Yo ke wa koyini, nanti batiyen cu nan xawa na ɲa Allah da. Komen ga na batiyen janŋo ja wutu a ga n xawa ɲaana Allah da, na ɲa Allah tanan da, ken ŋa Allah butundini, na toxo ti Allah haqqe ɲa ni, haqqe kebe a ga nta xawa kinni sere tana yi. Yo ken pakke, imma, komen na ro halaki xoren noxondi ken ŋa ni, الشرك الأكبر, ken ŋa ni filla kappen po xoren ŋa, kebe ga seren bagandini, gelli silamaxun di arno da xa tangay. Wa imma mana ɲa الشرك الأصغر, filla kappen po buccinnen ŋa, kebe ga komen gollun bonondini, a ga na duma kamma laxara kota a ga rini ho ga nta maxa, maremmu Allah ga no da xa kisay. Maremmu, maxa soro kumundi ti an gollun ŋa. Soro kuma na ha i yimme yi, i ra nta na hanan ken ŋa. An ga kebe mundini soro ku maxa, nanti na ɲa an da, maxa i nan xanu, maxa i nan jakki, maxa i nan ŋurewtu, mare ɲugo, a ga ni i yimmenu maxa i wa ɲaana i dudanŋane. Maxa ho mundi sere yi, fo mundi Allah yi. An pinu ɲa ti Allah, an na kisi soron toran ŋa. Nxa an ga ma Allah mundi nan pinu ɲa ti soron ŋa, mare ɲugo a do mare ɲaxare, an tawhidun naxasinten ɲa ni, an limanankaxun naxasinten ɲa ni, aqida ma saha an maxa, tawhidun ma sembe an maxa. Awa an ga na golle su wutu ti soro ku, an ga ma wutu ti Allah, Allah na soro ku jambina ŋa, an nta kisini soro ku yi abada. Nxa an ga na gollu ku ɲa ti Allah, Allah n bartini an do soro ku naxa. Allah n bartini an do soro ku naxa. Gajaŋe su, dudo xotoye su, komen ga ra noxondi ti Allah yi, an ga na tora kita noxondi, an ga na problème su kita ken gajaŋe noxondi, gelli dinan gajaŋe ɲa ni, dinan dudo xotoye ɲa ga ni. Digan bure, a do ɲangolle, sabari, an na muɲi, an nan toxo an xallen kamma, an ga tonŋu ɲa kamma, Allah nan demana, sere ma tonŋu hanka abada. الحق منصور رغم الخلاف والعداوة والحسد والبغضاء والإرجاف والإفساد. Tonŋu, a demanten ɲa ni, hasidaxu ra nta tonŋun kabana nan tanta gilli. Besen xonnaxu ra nta tonŋun kabana nan tanta dagana kane. An ga tonŋun kamma, sabati a kamma, Allah subhanahu wa ta'ala, yaqinun na ɲa maxa, danxanaxun na ɲa maxa, an ga gajaŋa kebe kamma, ken ŋa ni gelli Allah dina ŋurotunden ŋa, a maxa ɲa toxo mundinde, a maxa ɲa hotana yi, Allah ti, والعاقبة للتقوى. فاصبر إن العاقبة للمتقين. A ti Muhammadu, an nan cabari, an na tu fillagaren na konu da, Allah n kannano. Yo, ken noxoni mare ɲugo, a do mare ɲaxare, tonŋu, a demeneya, hari bonondinden ga na ɲi tadi. Gella ga na ɲi, garen ŋa na sigira kitana, faren da awa sallallahu alayhi wa sallam, a ma ɲi kille kitana. Nxa xonno n ga ra kille ŋutu ti kara su yi, kudo i na dawa ke bonondi, ken ɲa ɲa sababu wa Allah ga ra girindi, yo ken ɲa ni فاثبت على الحق واصبر, an nan cabari, sabati tonŋun kamma, an nan cabari, واتق ربك سبحانه وتعالى, an nan lage, an nan kanu Allah yi, وأخلص له العمل وكن على سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, an na gollu ku xalasindi, an na faren battellondi, an na ɲa annabi sunnan kamma sallallahu alayhi wa sallam. Fofo ra nta an dangani, Allah subhanahu wa ta'ala an ga tonŋu ɲa kamma, tonŋu ke lagarini gilliya, a tonŋu ke lagarini gilli kammun ŋa na garen panxana. Yo, ken ɲa ni gare, a na xo mi binti de ɲamene, a su na ŋari kammun de, an ga na ɲi bakka hebe seda, a na rage, a na fuxu, a na sanqi. Yo, ken ɲa ni an ga na ɲi tonŋun kamma, wajibi ɲa ni, gajaŋen gilliya, toxon bononden gilliya, ho tana gilliya, jankoti tawhidun gajaŋe ɲa ga ni, nxa hoho maxa an ɲanqandi, hoho maxa an cagandi halle, hoho maxa an kaba, ken tonŋu a gajaŋen ŋa, an nan kontina a kamma, maxa hido, maxa décourager, an nan toxo tonŋu ke kamma, Allah subhanahu wa ta'ala sikka su nta di, Allah wa an demana. Naam. Ken ɲa ni, Allah to maxa hoho batu, إلا إياه. A ga nta ti a ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala a baane. Batiyen nan xalasi a baane da. Yo, ken ni Allah haqqe ɲi. Kome an ga ma ke haqqe sigindi, mari ɲugo a do mari ɲaxare, an ga na haqqe su sigindi, ken ni haqqe bononte ɲi, ken paqqe an nta ho sorono an ŋa. Ken palle Allah da mani tokkay, a ti, "وبالوالدين إحسانا." Saranun pilli xa, an nan ciro kattiya. I birantaxun noxondi, i hajun ga hohoy, Allankute ga he, an na ɲi da. Amma dan paba, an nan ciro kattiya, an ni sorogo. Har saranun pilli ga na ɲi kafirinu ɲa ga na ɲi islaminu ga he, islamaxu ŋa ɲamarni, an nan ciro kattiya, an nan maxa bono kattiya. Maganta i ga na ɲamari, nan tan na fo dabari, kebe ga ni Allah kute. An ke ŋa tawhidun kamma, an ŋa sunnan kamma, i ti ayi an na lo hilla kapin gollen di, an nan cagede ga na modinun ne, an nan cagede ga na domanun ne, an nan cagede ga na jinnandingumun ne ŋa ni, an nan cagede ga na hayindanon ne ŋa ni, maxa an nan cagede ga na bidiyangumun ne ŋa ni, ken peti haqqe. An ti i batterondini yere ŋa, an ti digaame ragana ken di, an na Allah xalle ɲa dabarini. Allah yimme ti, "وإن جاهداك على أن تشرك بي", gelli hilli ga nan neqi, i ga nan laga, nan ŋa jabindi, nan forcé, nan neqi, nan ŋa jabindi, nan ŋa ra nanti, an na fo kahi ke Allah yi, a ra wa ɲaana sarano ŋa i wa filla kappen gollen di. A ra wa ɲaana sarano ŋa i nta tonŋu kille kamma. Allah ra wa seren jarabini ti kumenu ŋa. Sarana la wa ɲinan maxa, a nta tawhidu kamma, tawhidu nta liŋa da. A ra wa ɲinan maxa, a nta sunna kamma, sunna nta liŋa da ŋa ni. Nxa an ke ŋa Allah da lemme ke warjaxa, na raga na ro tawhidun di, na raga na wara sunnan killen kamma, an ga kille kebe kamma sarana ke dan xoni, an da mulla an ga tunu nanti ne nan xoni do ken kille yayi, a ra wa ɲaana a ga kamma na bagandi ti kille tanayi, man ɲimme ga ra hamu, yo mare ɲugo a do mare ɲaxare, Allah dan ken do sarano ku su taga, nan daxani bana ganka xuti batiye, a xa maxa ho kahiya, sarana ŋa na ken paqqe bonondi, ken ta ɲaana sababu wa, an ke lemme xa, an ga ken paqqe bonondini, an ke lemme nan xawa nan cigi ti ken paqqe be ga ni Allah haqqe ŋa, Allah bana ganka xu, na ken cabatindi. Hari sarano ku ga nan xoni ken kamma, i ga nan katu, i ga nan lagana tora su saxa ŋa, ken nan maxa sigi, an ga fillandi kappa Allah yi, ken nan maxa sigi, sarana ŋa na ɲi, ma lemme ŋa na ɲi hilla kappe babu di, sarana ŋa tawhidu noxondi, killu ku hilli su an bana. Nxa o da lemmen xallen xotondi maniya, na toxo ti semben po xoren na sarana ɲa kamma, sarana ɲa maxa lemmen kamma, yo ken cabun dangani, sarano yogonu watini remmun dangani, Allah mata xa no batuwa, Allah mata xa maxo kutaba, naam. Mare ɲugo a do mare ɲaxare, Allah ti, an nan madan paba batu. Allah subhanahu wa ta'ala ti an nan maxi kuta, nxa a ɲaana mani di de, a ɲaana batiye ɲa kamma. Ken paqqe be Allah ga da ɲa an dangani sarano ku, Allah ga da ɲa sarano ku da an kamma. Allah an da ken paqqe kini sarano ŋa. Yo, Allah xa haqqe nan ken xa da an carano ku su kamma, ken ŋa ni komo ganka xun paqqe. Sarano ku nta xawa bakka ken noxondi. I nta xawa an ken xa ɲamarni an ga bakka ken noxondi. Awa gelli sarano xa ga na raga nan bugu ken paqqe noxondi. I ga jarabi ti hilla kappey. Allah ga da an ke lemme kanda ti i fasanguntaxun ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ga da an ken kanda katta tawhidun ŋa. Ken nan maxa sigi, sarano ku ga na ti, an nan daga xabura juranden ŋa, xabura jurandu ku benu i ga batiye ɲaana, i ga daga na laxado xase katta xabura gumu koyi, i ga tini walinu ɲani, i gi ɲagana, i gi batta, sarana ŋa na ti an nan dagi cunci yere ŋa, maxa daga cunci de, na toxo ti ken ni filla kappe ɲeyi, ken ni na Allah haqqe ɲa bonondi. Allah ti ya, "وتعاونوا على البر والتقوى", a ga na raga na me dema, fisiri ɲaŋe, a do hoburen toxen ŋa, ken ŋa ni Allah kannen ŋa. Yo, ken ɲa ni Cheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah, a ti aya ke wure wa ɲaana, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Birru ke ɲaana maniya, الأمر بالمعروف والتقوى، النهي عن المنكر. Donc, na me ɲamari ti fisire, na me kaba bakka fibure. Yo Alla yille tini xadi, ولا تعاونوا, axa maxa raga xa, axa ga me ɲamarni, axa ga me demana, على الإثم والعدوان, gelli junubu ɲaŋen gollun ŋa, na me raga na me xotondi kun ŋa, xa maxa ken dabari de, xa maxa me xotondi junubunu, a do xenperandangiyen ŋa, gelli Alla haqqun ŋa, axa maxa me dema kun noxondi, mare ɲugo a do mare ɲaxare, ke noxu an na ke raga, an na famu. Ken balle a ti, واتقوا الله, axa nan kanu Alla yi de, إن الله شديد العقاب, tunkan Allah subhanahu wa ta'ala yanga xoto, yanga xote, xoten kama ɲani. Yo, ken ɲani Ibnul Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, a ti Alla da ke aya noxondi, a da mani ɲa, a da komon pakken koyi, komon cigiran ŋa ni kebe yi, i do Alla naxa, na ɲille xadi, ni menu duru naxan xa haqqen londi. Donc, dinan jonginten na ke ya kamma. Alla haqqe, a xe faren pakke, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Xe faren pakke fare, sallallahu alayhi wa sallam, gelli batiye ŋa nan tokki da batte, i sunna ŋa, a hobu cinnen da ho xoren cu, an na maxa kille tana rondi dinan noxondi kebe gantadi, an na men badamarenmun xa haqqen kini, an ga na haqqe su bonondi, hadamarenmu ku haqqe ŋa na bono, kella xen na liŋa ŋa, dinan da Alla haqqe ke bononden ŋa, ken ŋa ni tawhidun ŋa. Na toxoti, hadamarenmu ku haqqe ŋa na bono, a rawan kiɲana jahannaba loyen ŋa, nxa bakke ŋa halle, an ga na karana tawhidun toxan maxa. Nxa, Alla ga no kisi i hohoyi. An ga na hadamarenmu ku xa haqqen cigindi na Alla haqqe ke ya bonondi, an ga na ro jahannaba an taxa bakka. Marenmu, Alla ga no tanga ken ŋa, ken ɲa na Alla ga ti, إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. An na tu sere be ga na fillandi ka ho Alla. Ken kama ŋa de, i ke Alla ho ni arjanna yi, i da arjanna haramu a kaman kamma, a kaman daga laxen minna yi, jahannaba ni ken ŋa, a ti toɲaŋundano benu gi i du toɲana, ti Allah subhanahu wa ta'ala tanan batiyen ŋa, komi Allah tanan batiyen ŋa, a ti kun kaman nun payi de, a ti demandanan ta kun ŋa laxara kota. Ken ɲa ni faren ga ti sallallahu alayhi wa sallam, Alla digamen noxondi, Alla ga ti, والذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. An da ŋari, na komen cankundi, ken ni ya filla kappen na lo an gollundi. Allah subhanahu wa ta'ala ti a ti soro benu ga limanankaxu, i ga mi limanankaxu ɲaxami, ti toɲaŋunden ŋa ke digame ga koni, sahabanun kanu na toxo ti kunda hamu katta junubu noxuɲe, annabi ti sallallahu alayhi wa sallam ti kembe, a ta xama sere seren digame mugu ba ken ŋa ni Luqmana i renmen da ga ti, يا بني, ellemnane, لا تشرك بالله, maxa fillandi ka ho Alla yi, إن الشرك لظلم عظيم, an na tu filla kappen ŋa, a ken ni toɲaŋunden po xore ɲi. Izen sere be ga ni dinan dabari, an ga ma hilla kappe ɲaxami a noxondi, tawhidun ŋa, a na hadamarenmen ɲa haqqiren taxundini, na toxo ti tawhidu ɲa na komen tuyindini Alla sembe, tawhidu ɲa na komen tuyindini Alla nema, tawhidu ɲa na komen tuyindini Alla hinne, tawhidu ɲa na komen tuyindini Alla xeerin damben damben suwa, tawhidu ɲa na komen tuyindini Alla yanga xatan xa kannen ŋa, yo komen ŋa na biri a ga na tawhidun tu, an ga ŋa Alla, an ga laxa hiyene, Alla ti أولئك لهم الأمن, e ku ɲa ni soroyi, duntengen taxun ga soro benu da, tawhidu ɲa n ciki kannen ga bakka hadamarenmen condomen ŋa. Marenme, an do sere ga na gaja, i ga na taxan daga polisi ŋa, ولله المثل الأعلى, misalen poxoren na Alla da, an ga tu nan taxa daganten ŋa polisin ka kebe, an ken coro ɲa na no an di wa metu, an kanunte hidi, an jotinte hidi, keni an ken badamarenme, an ga n jikkello na men badamarenmen kamma ti tuwalle maxu ŋa, an ken xadamani hamu, sere be ga ra ke Alla xore tu, an ga da Allah subhanahu wa ta'ala batu, an ga da n jikkello Allah subhanahu wa ta'ala kamma, komen ŋa an gellono kampi noxondi, an duntengen taxun ga nta ɲaana ti Alla yi. Yo, ken ŋa koyini nanti tawhidun ga naxasi hadamarenmen condomen ŋa ti haqqe be, an ga ŋa Alla kanne ŋarono an condomen ŋa ti ken pakke. Tawhidun ga na sembe hadamarenmen pakken ŋa, hadamarenmen condomen ŋa, an ga ŋa Alla duntengen taxun ŋa, ken ŋa ni haqqara taxen ŋa, duntengen taxun do haqqara taxe, Alla wa kellono komen ŋa, a sondomen ŋa, wajibi ɲa ni ken ŋa, ken ni Allah subhanahu wa ta'ala, a tawhidu laydu ŋu tebe, a ga da wutu, muminunun da ŋa ni kubenu ga da bana gankaxu ti batiye. Na toxo ti batiye, a ya na kannen ŋa la tondini bakka komen ŋa. A ya na komen tintondini Alla yi. Alla ti, أولئك لهم الأمن. I ku ɲa ni soroyi, duntengen taxun gi da ŋa ni gelli bakka kannen ŋa. وهم مهتدون. I kuɲeni soroyi, soro kubenu i kandanteŋani. Yo ke ya koni nanti mushrikaxu, awa kannen jambini hadamarenmen condome. An gana daga hayindanon ne, i na kannen ɲa jambinan condomen ŋa wo. An ga ma saxu Alla yi heba. Kati wa dan batte. Xonno nga bonya hayke wa dan batte. I hayke. I na mani dabarini, i na howa konnanda hibe gan condome ke kanundini. Sondome ke gana kanuta, an ga kama ŋalla sarle ŋa ɲana da. Kannen po xore ŋa rini. Kanne ke gana ri, haqira taxira nta xa rini. I kumbirene gare ɲe, i na howa kappan jote ŋa, i wa da ɲimmey, i wa da lemmun batte, i wa da ŋaxenun batte, i wa da ma batte, i wa da kina batte, kota su ga di howan kappan ken kanuye ŋa na toxo ti sere be ga ma saxu Alla yi, an ken pakarenta taxunu haqira taxe sondomu kuna Alla durumun pilli do me naxa. Kumi faren ga ra ko sallallahu alaihi wasallam, a ti, "إن قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء." A ti an na du tage komo ku sondomu, i na Alla durumun pilli a do me naxa de, tunka ŋa Alla gi yillan kuppana, moxo kebe ga liŋa dangani. Annabi ɲi tini, "اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك." E tunka ŋa Alla be ga sondomu lagana, a gi yillan kuppana, an nin condomen ŋa, an na sabatindi, an ken dinan kamma. "اللهم يا مصرف القلوب." E tagi tunka kebe ga komon condomu lagana, a gi filinka filinkana, "صرف قلبي على طاعتك." An ga na i sondomun filinkana, an nin sondomen ŋa, an na teleŋondi kattan ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala batiye. Maremme, ke gana hami, o na tu nanti tawhidu, a liŋe ɲani. Nxa daxamme be ga tawhidu naxu ŋa, ke ŋa ni na Alla bana ganka xuti batiye, filla kappananta kentu de. An ga na daga jinna gumun ne ŋa ni, sinen noxondi ga sadaxa be konnanda, kenne naburun kasara xore. Naburun kasara xore. Jaxe ŋa konnanda, gumbo ŋa konnanda, goro ŋa konnanda, e mare ɲugo, a do mare ɲaxare. An ke ŋa ma saxu Alla ya ndallo ke kumme di de, an ga n saxu Alla yi, kunta ɲana i sago ŋa, kome ŋa ma saxu Alla yi. Tage komon na ɲi sago ŋa i na sangata ŋa, yo ken noxondi, sage, katta tuwaxu ŋa, an nan daga, an na tawhidu ŋa, an na xara, an na faren cunna ŋa, an na xara, sallallahu alaihi wasallam. Maremme, an ga na n palle koyi kuyi, an birantaxu ke noxondi, an ta jomu kitana, an ta laxahiya kitana. Yo ken noxondi, xoronan cabari, o nan cage, o no dinan xara, o no dinan tu. Na toxo ti an ga ma tawhidun xara, an do jote a na dome, an ga ma Alla tu, an do jote a na dome, e mare ɲugo a do mare ɲaxare. Kan pato ɲeri do ŋiɲan pato ɲeri tagandana, a dan ke ŋa, a dan ke ɲimme hadamarenme Alla an dan ken taga. An ke ɲimme ga na hayi, kame jote ga na ɲaŋa, an ga na ro salle noxondi, an ga na salle sire dabari, an ga na ɲi duguteni ken na ɲan pakare ŋa, a taxu. An ga na sadaxan bagandi ti Alla na kini miskine, an ga na ɲi lixiye ŋa an condomen ŋa, an ga ɲi na an condome ke, an gijimme ke, a wa yiriwene. Nxa, an ga na bara Alla da, an daga na katta konu. Alla xonno, kubenu ma siro i yimme, i ma siro an ke ŋa. A ga na ɲi daga na haju sirono, an ke nta dagini ɲi taxunu no ŋa ni. Yo, ke ɲa ni mare ɲugo, a do mare ɲaxare, sarunun pilli, i haqqen peti, na ŋusey, na ɲamari, nanti an na Alla kuta, an na fo dabari, kebe do dinan ga nta bana, an na fo dabari, kebe ga nta xawa dinan noxondi, ken ta rono i haqqe noxondi. Sarunun pilli haqqe heti ke ŋa. Sarunun pilli i ra nta ŋuseni ke ŋa. Amma a ga na ɲi jinnan dingumundi, a ga na n xeyti sadaxa, timma a haramunte ɲeni, maxa daga tayi, maxa dunge sumini. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, "لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق." A ti, batiyen nta tage kome da ŋa ni men tage kome da, tagandana ŋa Allah subhanahu wa ta'ala a kutanden noxondi. إنما الطاعة في المعروف, an na tu de, nanti batiyen na maniya, a na fi sirontaxu ɲa di, an ta Allan kute di. Ho ga ni kute ɲi, Alla ma ɲamarindi tayi, Alla taqen ta di. Ho ga ni ho sire ɲi, Alla ɲamarindi ti ke ŋa, ke ɲa ni Alla dina, ke ɲa liŋi Alla da. Mare ɲugo, a do mare ɲaxare. An carana, a ga na ɲi morin talibo ɲa wure, a ga na ɲamari ti morin talibon xibaren ŋa, maxa dabari. I ga na n xiya, maxa daga. I ga na ri ti na sinu ŋa, mi ga na ri ti sadaxa buru ku benu i ga di xurusi, mononu ku dangani, i seliŋu, a di jaxo, maxa ceɲiga, ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه إنه لفسق. An na maxa fo ɲiga, fo ke be Alla toxo ŋa ma kona kamma. I ga na ɲi xurusindu honu ku xurusindini, a ɲa jinna gumu ŋa ke ta wo, a ɲa modin talibon xalle ŋa ke ta wo, a ɲa gidu ŋa ke ta wo. A ta na tu de, Alla toxo nta konna kamma de. Alla toxo nta konna kamma, Alla ga ti Qur'ana noxondi. An ke mumini be ga tonŋondi ti Alla, an ga duŋe ti Alla, an ga duŋe ta xe faren xe faran na ŋa fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ti maxa fo ɲiga, fo ke be Alla toxo ŋa ma kona kamma, an ga na ken dabari, an da fasixaxun gollen dabari, an bogo Alla ɲamari xannen noxondi. Ke be ga nta liŋe Alla da, ken nta liŋono mumini dangani. Ke be ga liŋe Alla da, ken ga liŋono mumini dangani. An carna, a ga na ɲi manjari sanqana ɲa ga na ɲi, a ga digamu benu konanda gelli manjarin digamen ŋa maxa saxiya. An carna ŋa a ga na ɲi a ga modinun do domanu ɲa wure, a ga gollini kuɲa dangani, mangada tunan dangana xalisin kinayi, a na kinni kuɲayi, xalisi kinayi hibe raga a bira don bakka raga hajun curono. Xa an ga tunanti, xalisi be an ga na kinayi, a bira don kamma, a da hajun kamma. A daga na katta modinu kuwayi, ma daga na katta domanu kuwayi, maxa xalisin kinayi, a ga daga na kini kunŋa, an ta xegarno junubun noxondi, xempe ke be ga ni a hetu hatade, a da yigande. Donc, an na xempe ke ŋa, an ta junubu su kitana, ken ni gella an ga na tunanta, an ga na ho kahu xalisi ke yi, a ga daga na ho bure ɲa dabari tay. Alla da yogono xa jarabi, ti kun carnan xablanun ŋa, Alla ga na tangero o da xa maxa, mare ɲugo a do mare ɲaxare. Yo ke ɲa ni, sarnon paxenni ni doro. I heto hata, ni yigandi, ni yanqi mi haju ŋa na kiɲe ke ŋa xasoyen dangani. Nxa, mare ɲugo, a do mare ɲaxare, ken cu nta ɲaana hoy, hibe ga haqqe kinni sarna ŋa, a ga lemme museni ti Alla kutande. Yo ke yani Alla ga ti, وإن جاهداك على أن تشرك بي, i ga na ŋa jabi, nan neqi, nan forcé, nanti an na fo kahi ke Alla. Ma fo ŋa de, ليس لك به علم. Ken tuwaaxu ŋa nta an da. فلا تطعهما. Maxa bati di batte ke ŋa. Maxa daga di batte ken noxon di. On daga an xibaarun pay jinna gumun ne. On daga an xibaarun pay modinun ne. On daga an xibaarun pay manjari gumun ne. Ayi, n mana ŋa, n pabana ŋa, n xa Alla dinke kaba ke yi. Gella ga na ɲi i do nasinu ŋa na ri, i do jinu ŋa na ri, an ga da koni da nan ta kabante ɲa ni, i ga an porsene nan ta na ɲanqiya, i wutandi n daga joxindi an ni joxu. I wutandi n daga joxindi an ni joxu. Maxa i da n patenŋa. I ga na hibe kinanŋa nan ta na i ga an cikkante ɲagani, hoye ɲagani. Mushrikun golle ɲagani, mi ciye ɲagani, mi yigande ɲagani. An da n daga an na joxu, basi sunta di. Na toxo ti Alla ti, an ken na maxa fo yigay ke Alla toxo ŋa ma koni kebe kamma. Alla nta ken ŋutu an ga daga na kini sere tana i nan ta na ken ɲiga. Ken joxuwa, ken ni ho haramunte ɲi, Alla siliɲa haramunte ni, ken joxen ŋa, an ta junubu bane kitana ken di baraji ga he. An na baraji ɲa kitana ken di. Yo Alla ti ya, i ga na tanna fo kahi ke Alla kebe tuwaaxu ga nta an da. فلا تطعهما. Maxa i batte rondi ken di. An carna ɲa ni. Sine su ga di, i wa mobilini ŋutu, i wa daga na xabura jurandi ŋa. Kati xabura ŋa dore. Xoron daga xaburan ne, yeruŋa wo ku daga, o hajun curo. Yeruŋa nke ga daga, n ga da hammi su ko a suro, i rigi ya xaxantarni on daga, maxa daga di batte. A ɲa n carna yo, a ɲa n cere janŋo ja yo, a kabante ɲa ni, komen nan giri debi terlay, nan daga katta xabura tanay. Na toxo ti xaburan jurande, ho wa di sariya n ga da kebe dagandi, ho wa di sariya n ga da kebe haramu. An ga debe be, xaburan galle su ga ken debe gallen noxondi, debe ke yimme noxondi. Alla wa daga na bo ken xaburay an ceren ga no. A ga na ɲi hari silamin debe me ga he kafirin xaburan gallu ɲa ga ni, Alla wa daga na buguno nan pakre ɲanxandi laxara di a wure heti nan tan nan duwa xuruku dangani la. Ken ni li tazkira, nan pakre ɲanxandi laxara di, nan duna dun xaniye loxondi, nan palla koye ɲa dunay, nan jonkoye ɲa laxara gollunŋa, a do Allan kanne. Naam. Nxa ga na ɲi xabura be an ga debe be noxondi, xaburan galle ken tano, na mobili wutu, nan daga do ken xaburan galle batte, na mobili wutu, nan ɲokku ŋutu nan giri debe, mamen debe, nan daga tanga daga na kati xaburan ŋari, mare mo a haramunte ɲeni maxa dabari. An da ken dabari ta, an da filla kappen dabari. Na toxo ti sere su ga bakka deben noxondi, ti wa daga na katta debe tanayi, i nta daga na ho tanayi, i daga na haqqiralla yogoni maxa hure ke kamma, nanti hure ke ra na ho yogo a sirono, an ga na hure ke tirindi ho yogo haju yogo an cirono, sere su do ken paqqiralla ga daga, an ga kiɲeno ŋani, an ga duwa, an ga ra hure ke ɲaga hoyi, an ken dinan ŋa a bono, an bogu silamaxun noxondi, ma an ga na sage nan tubi. An gollun cuxa, Alla wi su bonondini. Ma an ga na tubi na ra xewara nan cage an palle. Na toxo ti Alla ti fare ɲimme da sallallahu alaihi wasallam, nan ta ga na fillandi kahi ke Alla yi, i wa gollun bonondi. Mare ɲugo, a do mare ɲaxare, maxa duŋe ke ŋa. A na xoro dangani, nanti haro ga daga i be ɲaana Makka. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, a ti likun ta sitini na noqu sagata, baraji munde sabu da, a do barki munde sabu da, a ga nta ti dingiranu sikki. Kun dingiranu sikkini kanna ho hana, Alla ka horomante ke be ga ni Alkaba misiden ŋa. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, farlancalli baane a noxondi, a wa gemme kame wujune farlancalle. Nan likun citi, nan biye ŋutu, nan teranta ɲimme nan bagan kara na non cagata, baraji munde do barke xanne maxa basinta di. Alla batiye xanne maxa basinta di. Na toxo ti batiye su ga di, komen ga ɲaana an na barke ɲa kitta di. A wure heti nanti nan daga du susa Alkaba yi, maxa nan daga du susa maqamu Ibrahima yi, komi soron ga ɲaana moxon be, nan daga Makka dore ŋutu nanti barke wa ke ŋa, la, an ga Alla mbatte ke be debarini, ke ɲaana barke lona an ŋa, ke ɲaana barken kinni an ŋa. Na toxo ti sere be ga na hari gidi kara ŋa na daga Makka, baraje be ga koni, an ke ŋa ma salli miside ke noxondi, Makka daga inta ken kinna ŋa de, miside ke salle ɲaana ken kinna ŋa, a wure heti nanti barke wa Makka, dura ŋa n kundu ŋa an ga na daga ta, ke ŋa ɲaana nda na toxo an ŋa ma golle, ken pe maremme. Ken palle, noxo hillandi ni kanno, faren sallallahu alaihi wasallam ti wa masjidi haza, a di ke dan ke miside, farlancalli baane a noxondi. Farlancalli baane a noxondi, baraju mani me, wujune baraje. A xa nan pasu misidu kuttu ŋa ti ke ŋa. Yo daga mana na ɲa, miside ke be faren ga ra sigindi sallallahu alaihi wasallam, annabi ɲimme ga ɲi i du komaxunu a ga ɲi Alla batta ken miside di, daga mana na maxa ɲa nan to na likku mutu katta annabi xabura ɲa yi alaihi salatu wassalam, an ga na ken dabari, an ta telle an da hilla kappen gollen dabari, Alla nta gilli katta faren xabura ŋa sallallahu alaihi wasallam, xabura nta ŋiɲe ɲaxen kamma, ke be ga n pasu annabi xabura ŋa, xa haramunte ɲani seren ni likkun citi nan tanga daga na do faren xabura batte, an ta telle. Nxa o ga na kiɲeno ŋa ni, miside ke o ga na salli, haqqe ɲano o kamma, o na annabi ɲimmen xaburan laga o na jura, sallallahu alaihi wasallam. An ga na ri no ŋa ni, jikku be ga no ŋa ni, an xanne ɲa an xanne maxa an xanne ŋutu kammu ŋa. Ku benu ga daga na i ga foto nun do hoynu ŋutu maremmu. Xataw ɲeni i ga dabarni an ta xawa. Alla ga na haqqira sira kino o diya. Soro benu ga daga na ɲa foto wutti a do filmen de ŋa. Maremmu, seytaane di xa kita. Gelli ken noxu ŋa Alla ga na haqqira sira do fame ɲano da. An ga na ri katta annabiya sallallahu alaihi wasallam. An ga na annabi kuɲe, an ga salla kamma. An na Abubakar kuɲe, an na duwa da. An na Umaru kuɲe, an na duwa da ŋa ni, an na danki. Nxa maxa sigi xabura ke, nan jonkoy faren xabura ke sallallahu alaihi wasallam nan duwa, na non jikke, na non ɲa an du dangani jikke, nan ti n ga duwa ŋe su dabarni, annabi xabura ke raqqe ŋa an ta xenne, an ga na ken dabari ta, allo problème tana di. Bala an ga na ɲi duwa nan nan palle koyini, faren xabura ke sallallahu alaihi wasallam, an na lato bakka xabura ke xay. An nan jonkoy minna, kin bakka. Nan kitunŋutu katta koyi, Allah. Nxa nan cigi annabi xaburan jomme na xane nan jonkoyi annabiya. Nan kitunŋutu katta annabiya. Awa Allah fare sallallahu alaihi wasallam keri katta an xaburan ŋa. Len xibare ɲani key de. An ti lenpinŋa an ta noxondini. Maxa ke hammiyani ke kamma de, an na noxondi, an ga ra ke dabari ta, a toxo ɲen nan tanda fillandi kaho Allah. To an bala ko ŋa na ladi, An na xara, an na kono, an na ŋa ni, an ma ho sire dabari. Du toxuntaxu ŋa na la di ti horoma munde do barki munde, an di nan paga bono an kundu mare ɲugo do mare ɲaxara. I ti ni ke ya da shirkul akbar, hilla kappen po xore be, a ga hadamarenme lagana, a ga bagani dina noxon di. Maxa duŋe ke yi. Maxa duŋe ke ga n kitana. Daga mana n peti faren xaburan ŋa sallallahu alayhi wa sallam, ken be ga n pasu xaburan kusu yi, daga mana ni miside ke be Alla faren ga ra taga, Alla komaxu ke be ay me ga ɲa kamma a ga ra taga, Alla batiye ke be dangani, daga mana ni ke ɲa yi, faren ga ra miside ke be dabari sallallahu alayhi wa sallam, Alla batiyen xanne maxa, daga mana n peti annabi yimme, annabi yimme ni Alla kome ɲa mare ɲugo a do mare ɲaxare. An ga ke be dabarini, Alla ga ra ɲamari ti ke be yi, gelli komaxu ŋa, salle a do sume, annabi ɲimmen xa ɲamarinte ɲa ni ti ke ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Bal annabi wo ho dabarini batiyen di, an ke laganta ke be dabarini. Yo, maxa siga xaburan ŋa nanti sere sirin xaburan ɲa ni, n ga na hoho ɲaga yere, a wa ɲaana, Alla wa ɲaani n da, maxa a wa barke kinni ŋa. La, ken ni hutunde ɲa yi, gella n ga n tatu, do toxuntaxun kamma, an da shirku ɲa dabari, shirku ke be ra ga n bagani dina noxon di, maremmu Alla ga na haqara siron kini, o da xa do silaminu lemmun cuwa. Fillandi, nanti sikkandi, ken bay miside ke be, Masjidul Aqsa, miside ke be hay Palestine jamanen kamma lenki, Juifunu ŋa, i ga do raga, i ga do kuma miside ke hasidaxun dangani, Alla ga na bage kitten di na silaminu ŋar jaxay. Ken miside xa, a wa tellan dangani an na likumutu na ngiri, an kara. Daga mana na ti misidu ku ay marem. Nxa daga mana n peti soro kuy de. Annabi ɲimmu benu ga ra ko misidu taga. Kun ŋa annabi ɲimmu yimmenu an ke ŋa ke be mundini Alla maxa i xa na ke ɲa mundini. Kun ta xoro Alla komaxu da, xoma an ke xa ga nta xoro Alla komaxu da moxo be. Nxa nan kanpi Alla yimme nan jongi Alla kome ŋa maremmu. Ken ni sankuntaxu ɲa yi. Alla ga no da xa tangayi. Ken ni sankuntaxu ɲa yi. Ken ɲimme a ni filla kappe be, filla kappe be ga komen dinan bondini. Nanti o ku dangini ti ku yamene, yala damma, i na Alla ɲago dangani, ke a gajaŋe ɲi Makka kafirinun do faren naxa, sallallahu alayhi wa sallam. Maremmu sere ŋa n xawa jongini sere be na Alla tirindi tay, nanti Alla nta Alla kitana kati ga he. Alla na ken ko nan ken da, an ken ta ken pakare wutu ti an ɲimme yi. Nxa an ga sikki ti kome su yi, kun komo su yimmenu ɲamarinten ni ti Alla yimme, ga di taga ti komaxu ke be yi, kun ta xora ken dangani, i ku ɲimmenu na ken komaxu a mundini, an ga kanna yangan xata ke be, xefaru ku do, annabi ɲimmu ku do, malikanu ku an kanna Alla yangan xata ŋa nan xoto an ke ŋa mene. An ga nata ke be jikke Alla ne gelle Alla yanqe nda xeeri ŋa, xefaru ku xa na ken jikki nan xoto an ke ŋa. Bale an ke ŋa ɲamari ti komaxu su yi, xefaru ku komaxu nan xoto an ke xalle ŋa, alayhimus salatu wassalam. Yo, ken noxon di, i kun ga ɲamari ti ke be, an xa ɲamari ti ke ɲi, nan daga salli Palestine miside ke di, farlancalli baane wa gemme 500 farlancalli misidu kuttuni. Yo, ku dangi halle, na an ɲokku ŋutu, an ga daga na katini sere sire ɲa yi, on dagi kara, mon daga ke debe, xabura ŋa no sine su yi, wa daga na jura, an ga ra ken dabari tambugu dinane. Jikke kamma nan ta an daga na ho a mundi hure ke yi, an ta telle goy. Hara ga na ɲi i soro ku an gariya, an danginte, i ga ken xaburan jurande salle ɲa yi, lenkini kati ziyara ɲa yi, lenkini kati ziyara ɲa yi, hara an danginte ɲa ga ni maxa bugutiya. Maxa bugutiya. Na toxo ti Alla ti ya, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Xa ra me dema fisiri ɲaŋe a do na foburen toxono. "Wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." Xa maxa me dema junubu ɲaŋe a do xenperan dangiyen kamma, xa nan kanu Alla yanga xata xore dunke, yanga xata xoten dunke ɲa ni. Yo ken ta rono i haqqen noxon di, nanti an nan dagi dema ken golle di. A ga ɲaana debe gumu benu debe ŋa sine su, ziyara ŋarini ɲa, xaburan ziyarande ŋa ɲaana debe gumu benu debe ŋa. Debe gume be ga na ken toŋondi i tuwan balaxun kamma, fofo nta yi Alla wa toxono ŋa ni a ga nta tu. A me wadi Alla na yampa maxa. Nxa debe gume be ga da tu, nanti gelli nke ga ma sare, n kisimanu, a di n pabanu, i kuncuna kamma, an ken da problème xore kiɲa du Alla ne ŋa ni koy, an du do xoto, an na maxa kara, na ken toxo an debendi, an du do xoto, an ga na tuwanon tendi ga ta maɲa, maxa kanu sere yi, an nan kanu Alla yi, maxa saxamo sere yi, an nan caxamo Alla yi, na toxo ti an ga na ku batin xablanu kaba, An ga na ku xaburan jiyaran xabilanu kaba xa debendi, na Allah subhanahu wa ta'ala komaxu ke sabatindi, na koyi nanti gili kunŋutu na likata kebe, kome ɲani xoyi moxo a ra nta hoho sirono, a ra nta hoho bonondini, na ke laga, na ken cabatindi, na ziyara kebe ga ɲana xabura ke, hajunu kubenu ga ɲana xabura ke, na ken kaban debendi, an ken na barajen po xoren kita Allah nokunŋa gelli laxara kota, an na i mara wutuyen po xoren kita gelli duna ke noxondi. Nxa debe gume, maxa sabatindi ga ku gollu menu ɲana an debenŋa, maxa sabatindi soro benu ga hari mukki yanqanden dabarini a kotanŋa, i ga soro ku benu ga rini ziyara ke, i ga rini katta xabura ke, soro benu gi bisimila na wirando hotananŋa, e kun kamanun da problème ɲa kita de. Farenti sallallahu alaihi wasallam, a ti Allah da sere langa, sere be ga da bidiya ngume lagana bisimila koyi, yo kendi maremu, bidiya wa dangini, na sere sire batu, na batiyerondi Allah dina noxondi kebe gantadi, Allah ga no tanga kenŋa, Allah ga na xeeri ɲano da, ke ɲani o wa sikkiyernane, Allah ga na famiyen posiro ɲano dangani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.